Snăn alum kơkuh jih jang găp djuai ƀuôn găp khăp iêng găp tŭ hmư̆ sang đung săm lô Jrai New Free tơ ƀăng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuai ƀuôn ah, si ngă drei ƀuh hruê anei kơ klei Yuăn klin tŭ juă, kơ klei Yuăn klin ngă jhat ƀai, kơ klei Yuăn klin brăm rai ƀuh ƀuh snăk. Si ngă, snăn yơh, drei ƀuh djŏp êlan, djŏp hdră, djŏp kđiêk Yuăn klin dôk bi rai djuai ania Đêga drei ƀuh ƀuh snăk. Snăn yơh, si ngă, ih lăng wĕ, tơdah drei mâo lăn Yuăn klin mă hĕ lăn. Leh mă lăn anăn, uă hĕ jih anak su phê msĕ si drei ƀuh ti ƀuôn Veo, xã Ea Hồ, huyện Krông Năng. Leh drei ƀuh msĕ si amai ƀuôn Lê Bê, phường Ea Tam, thành phố Buôn Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Drei mâo sang mă êdeh čuk hĕ, ih ƀuh yơh. Snăn, leh anăn drei ƀuh hlei mnuih ñu bi êmut ti krah ƀuôn sang. Msĕ si drei ƀuh amai Kuñ Ƀuôn Dap jing Y Phôi Ban, ƀuôn Čuê, xã Băng Drênh, huyện Krông Ana, tỉnh Đắk Lắk. Ñu iêu gơ̆ brei lui klei đăo. Leh iêu gơ̆ brei gơ̆ msĕ si nao ti huyện. Ƀuh yơh. Snăn nao ti huyện Krông Ana gơ̆ amâo nao ôh. Amâo nao si ngă ñu ngă. Snăn ñu nao ti anôk gơ̆ mă bruă. Mnah ti jơ̆ng gơ̆ hluh phŭt mtam yơh. Snăn ñu nao lĕ pă čô ti ñu, ñu nao mdah hĕ ƀô̆ nao blŭ hrăm. Blŭ klei Yuăn mơh. Ih khăt rơ̆k hĕ miêt, gơ̆ lač, leh anăn tĭk tăk ñu đuĕ kơ bui ƀiă ñu mnah yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Leh ñu mnah anăn si ngă, gơ̆ nao sang êa drao gŭn yơh, nao đih yơh. Snăn yơh. Pô bác sĩ anăn lač, dŏ anei amâo mâo djŏ, dŏ anei dih ôh boh phao gơ̆ lač arăng mnah. Ih ƀuh yơh. Snăn hlei pô, anăn jing pôlis Yuăn klin. Snăn yơh, hruê anei, leh leh anăn, sui leh anăn. Dơ̆ng mơ̆ng ngày 25 tháng 9, 2024, mnah ama. Ară anei lŏ dơ̆ng mơ̆ drăm dei gơ̆ lĕ, ih ƀuh yơh. Sbah tăm yơh. Drăm dei kluč gơ̆ êkei anăn. Drei ƀuh ênguôt snăk ưn. Snăn yơh, jing klei anăn drei ƀuh. Snăn msĕ si hlei pô anăn jing ñu mă lu aja êkei Hmông. Pô anei jing nhà đấu tranh nhân quyền. Čih hưn mdah hŏng kơ ƀuôn čar gŭm klei knŭk kna Cộng sản Việt Nam ngă kơ djuai ania ñu Hmông. Hđeh điêt ñu amâo brei khai sinh ôh, amâo kăp khai sinh ôh. Khai sinh amâo mâo ôh. Hộ khẩu amâo mâo ôh. Chứng minh nhân dân, thẻ căn cước amâo mâo ôh. Ih ƀuh yơh. Leh anăn gơ̆ cắt dŏ quyền lợi xã hội. Čiăng nao sang hră amâo dưi nao, amâo mâo khai sinh. Ih čiăng nao mă bruă Bình Dương Đồng Nai, ih amâo mâo msĕ si hộ chiếu, ih amâo mâo hộ khẩu, ih amâo mâo passport, ih amâo dưi ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh si ngă. Si jing mnuih snăn. Snăn gơ̆ lên tiếng, msĕ si hưn hŏng ƀuôn čar gŭm. Si ngă. Snăn jing drei ƀuh djŏp hră mơar trong xã hội amâo mâo ôh. Jing mnuih msĕ si ñu pia vô gia cư, vô quốc tịch. Ƀuh yơh. Mnuih anăn jing drei ƀuh si ngă arăng pia snăn người ngoài hành tinh djŏ mơ̆. Snăn leh gơ̆ hưn hŏng ƀuôn čar gŭm ñu mă mtam yơh. Ñu čiăng ba wĭt ƀiădah ñu amâo dưi ôh hŏng ƀuôn čar gŭm. Snăn krư̆ gơ̆ ƀơi IDC, leh anăn đại sứ quán Việt Nam nao tuôm hŏng gơ̆. Ñu lač ih răng ih hưn kơ klei ih hưn 30.000 djuai ania amâo mâo hră mơar. Mơi thâo leh ñu lač. Ih răng kơ djuai ania ti Việt Nam. Snăn drei ƀuh hruê anei. Kơ găp djuai hlei pô anăn jing drei ƀuh găp djuai si ayŏng adei amĭ ama Y Kuñ Ƀuôn Dap. Cực kỳ nguy hiểm, Yuăn klin dôk ngă hruê anei drei ƀuh ênguôt snăk. Ƀiădah, jih jang klei anăn lĕ, ñu amâo mâo luč sa hăt sa jă ôh. Cộng đồng quốc tế arăng đang theo dõi sát sao. Snăn, tui si kâo thâo. Ya ngă, ñu mnah ama Y Kuñ, pô phat kđi Y Kuñ, pô msĕ si aduôn Nathasri Beckman. Thâo leh dŏ anăn. Msĕ snăn. Dŏ klei ñu mnah. Arăng mâo cuốn băng video, arăng mâo rup jih leh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ñu čiăng mă ba wĭt Y Kuñ, arăng amâo brei ba wĭt ôh. Tui anai ngă, tơlơi jhat ƀai kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Tơdah ñu mă wĭt Y Quynh Bđăp Thái Lan brơi. Snăn Mi ñu lač. Tơdah Thái Lan jao wĭt Y Quynh Bđăp kơ kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam, snăn Thái Lan ñu srăng đối mặt sự trừng phạt của Mỹ và Liên Hiệp Quốc. Ih ƀuh yơh, mơ̆ djơ̆ lŏ hai mang ôh. Snăn ya ngă arăng lač snăn arăng mơ̆ brơi Thái Lan tiếp cận hŏng Việt Nam. Arăng mơ̆ brơi Thái Lan, aduôn ai mơ̆ brơi ba wĭt Y Quynh Bđăp ôh. Sa čô đấu tranh nhân quyền, ñu không hề hay biết vụ 11 tháng 6, ih ƀuh yơh. Snăn ya ngă Yuăn ñu ngă snăn, ñu čang bi rai jih djuai ana Đêga, djuai ana Hmông, djuai ana Êđê, djuai ana Mnhar, Jring Jrai. Ñu čang mă lŏn ala djuai ana Đêga, klôm thôm kơ ñu snăn. Snăn ñu mơ̆ mâo tơlơi phiăn. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh hruê anai, djuai ana Đêga drơi dôk ur djăp anôk, djăp krĭng. Ti ala čar Thái Lan jing hmei. Leh mâo mnuih čih bản báo cáo. Ti ala čar Mi ăt mâo mơh ƀiă wa khua mduôn drơi. Leh ti ala čar Úc, ti ala čar Anh, ti ala čar sĕ sĭt drơi ƀuh. Hlŏng kơ Nam Phi arăng ur. Snăn ơ niê hruê anai. Tui anai ngă, jih jang tơlơi jhat ƀai kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam. Snăn ñu êdah leh yơh. Ñu êdah leh yơh msĕ snăn. Snăn yơh, kâo bi hmăng snăk, kơ ƀiă wa khua mduôn drơi thâo bi mguôp jih jang jing sa. Msĕ snăn. Snăn kơh, jih jang bruă drơi ngă, arăng tŭ ư, leh anăn arăng srăng mkra, drơi srăng mâo tơlơi hơdip, tơlơi dưi msĕ snăn. Snăn yơh drơi bi hmăng snăk. Snăn, jih tơlơi anăn si ngă, ih dlăng yơh. Ih ênguôt snăk ưn drơi dôk hơdip. Mơ̆ mâo lŏ soh ôh mtam yơh, tơlơi mmuñ êmô, kơbao, pưk sang, đang phê, jing pha Yuăn ih dlăng hruê anai. Kơphê yuôm, sa kĭ 120.000. Sa kơdôm tah 50 kĭ 1 triệu, ih mĭn lah. Snăn yơh, ƀiădah yuôm digơ̆ lač, bi lăn mlŏ mâo lăn ôh. Ti lăn ih lŏ nao, mlŏ mâo lăn ôh, mlŏ mâo lăn. Hơi lŏ hơdip. Lăn jih kơ Yuăn leh. Sa kĭ phê kăn lŏ mâo leh miêt ah. Sa tŏ ƀuăt tiu kăn mâo leh, hŏng lŏ hơdip. Nao hơdip Bình Dương, Đồng Nai. Yuăn hlŏng nao mă čhĭ hĭ ti casino Kur, mă čhĭ hĭ ƀơi Ả Rập Xê Út, ih ƀuh yơh. Snăn rơbŭ ênguôt snăk ưn. Mơ̆ mâo êlan hơdip, mơ̆ mâo êlan mda ôh jih jang tơlơi kơnuk kơna Yuăn klin dôk ngă djuai ana Đêga hruê anai msĕ snăn. Snăn yơh, tơlơi anăn si ngă. Diih kâo, kâo dôk bi mĭn ƀuh si ngă. Snăn jing sa čô, ñu pia ča, ñu lač snei. Mơ̆ mâo ôh tảng đá anai, ñu dôk nanao vĩnh viễn ti dlông tảng đá dih. Snăn. Mâo mông ñu srăng glưh. Djŏ dih mơh. Ƀu ñu iâu dôk đá chồng. Ti gŭ anăn điêt ƀu tâo ti dlông prŏng ai dôk. Nha Trang, êlan Nha Trang anai kơ ƀuh. Snăn arăng ngă một cái khu du lịch mơh. Đơr hŏ sang anăn tăm ti dlông ti gŭ điêt. Sĕ dôk arăng čŏng pŭ dưm sĕ mâo anăn ƀiădah. Đơgăt đơgĭn anai ƀu tâo. Ƀiădah lĕ si ngă. Mơ̆ mâo ôh, ñu lač. Ñu mơ̆ mâo vĩnh viễn ñu srăng glưh. Snăn mơh djuai ana Yuăn klin ktư̆ juă djuai ana Đêga. Ñu srăng čah, ñu srăng rai, ñu srăng glưh. Kyua ya ngă ka djăp hnơ̆ng ñu. Ih dlăng tơdah ñu bi mdjiê ih, ñu lač ih pô mdjiê ih pô. Ih ƀuh yơh, sĕ si drơi ƀuh. Ih bum ƀuôn yă, khua pô mtô Đêga drơi ƀuôn Kŏ Tam, xã Ea Tu, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Ñu mă ruôt ih gơ̆ tơdŏng, ih ƀuh yơh. Djai hĕ. Ti mai wŏm sat ti ƀuôn Kŏ Tam. Leh anăn alŏk gơ̆, nhar gơ̆, ih ƀuh yơh. Ñu tĕ mă hĕ gơ̆, dơ̆ng mă ƀuôn mơ̆ng phô dih. Leh anăn ñu ruôt hĕ gơ̆, ti ƀuôn Kơmrơ̆ng Prŏng B, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, leh ñu mdjiê gơ̆ lĕ, ñu lač, gơ̆ pô mdjiê gơ̆ pô, snăn drơi ƀuh anăn jing mưu mẹo Cộng sản Việt Nam. Snăn drơi ƀuh ênguôt snăk ưn. Snăn yơh, jih jang tơlơi Yuăn klin ktư̆ juă, tơlơi Yuăn klin ngă jhat ƀai hruê anai, tơlơi Yuăn klin bi răm bi rai djuai ana drơi, nah mdjiê drơi, dôk ktư̆ juă drơi, arăng ƀuh jih yơh. Arăng thâo jih yơh, ƀiădah jing sĕ si dôk ñu pia dôk hẹn giờ anăn, bom kơnong ka đủ độ ñu, kơptăng. Đủ độ, djŏ độ ñu mtuh yơh. Yua ngă, hruê anai ñu mơ̆ mâo lŏ hgăm ôh jing ai. Arăng ƀuh jih yơh, đến nỗi djuai ana drơi, mơ̆ djŏ djuai ana pơrat ôh, tŭn ai lač, djuai ana pô lăn. Hlơi pơrat jing Yuăn klin. Ih dih mơh. Lăn pưk hma drơi jih, djuai ana drơi đăo Aê Diê bi mdjiê, mă krư̆ đăl. Ih ƀuh yơh. Snăn si ngă. Drơi hĕ pơrat mơ̆ dah Yuăn. Anăn drơi ƀuh. Mă tơlơi blŭ djŏ siam anăn jing kơ Yuăn, mă tơlơi soh Yuăn anăn jing tuh kơ drơi. Ih ƀuh yơh. Snăn arăng ƀuh jih, arăng thâo jih lah. Snăn. Snăn yơh, drei ƀuh hruê anei. Kơ klei Yuăn klin tơ̆ng juă, kơ klei Yuăn klin ngă jhat ƀai bi răm bi rai, drei ƀuh ih ngă snăn ưn. Tơdah ih đaŏ Aê Diê, ñu brei lui klei ih đaŏ. Đaŏ dơ̆ng mơ̆ng dŭm kơnuih ih đưm dơ̆ng dih. Brei nao đaŏ mbĭt hŏng Yuăn ñu. Ih ƀuh yơh, ñu bi rai, ñu bi răm ih. Brei nao mŭt mbĭt hŏng Yuăn ñu. Leh si ñu srăng ngă ih mơ̆ng dih thâo, ñu sắp xếp leh jing. Snăn yơh, jih jang klei anăn drei ƀuh ih ngă snăn ưn kơ mĭt pô lah. Sĕ snăn. Snăn tơ anei mông jih leh, ih lŏm yŭm dai kâo bi mni čăk lu, kăp đing mơ̆ sang đŭng săp lŭ, Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar, ala anei dih, lŏ sơtơ̆ng leh čăk lu.